Kalau batuk kering, pakainya jeruk nipis sama madu. Kalau batuknya basah, ada riaknya, pakai jahe. Udah selesai. Udah ya, ibu yang pulang umroh. Saya baca kalau madu gak boleh dilarutkan dengan air panas. Iya, kalau air panasnya 100 derajat ke atas, rusak dia. Dan dalam jangka waktu tertentu. Kalau di bawah 90 derajat, air dispenser itu kan gak nyampe 100. Ya. Tapi saya memang lebih senangnya itu kasih air hangat aja. Jadi gak benar. Termasuk minum madu tidak ada hubungan dengan sendok stainless apa sendok kayu. Tidak signifikan. Karena biasanya jangan minum madu pakai sendok stainless. Sendok ini nih. Nanti katanya begana begini begitu. Jadi minum madu pakai ini boleh nggak? Boleh aja. Kecuali Anda lagi jualan sendok kayu. Biasa gitu tuh yang ngomong begitu biasanya lagi jualan sendok kayu tuh. Minumlah madu jangan pakai sendok secang, sendok kayu manis. Gue tahu li modus lu. Terus dia bilang apa? Padahal datanya nggak ada juga. Minum madu pakai sendok begini boleh nggak? Boleh aja, nggak ada masalah. Tidak signifikan mengubah komposisi pada madu itu. Ya, tidak masalah. Jadi bagaimana cara mengkonsumsi madu yang benar? Ya, kalau Anda punya botol madu, buka botolnya, masukin sendok, minum. Itu kan pertanyaannya. Iya nggak sih? Madu itu diminum kapan? Sebelum Anda makan. Karena kalau saya menganggap dia salah satu probiotik atau enzim. Jadi madu itu termasuk buah-buahan atau sayuran. Jadi sebelum Anda makan, makanlah madu dan buah atau sayuran dulu. Seperti itu. Itu caranya. Berapa banyak? Setiap orang beda-beda. Cuman kalau mau ngikutin polanya sholat, saran saya setiap 5 waktu sholat. Kecuali memang ada penyakit tertentu yang Anda dibatasi minum madu. Jadi kalau normal, nggak ada penyakit seperti diabetes, bagusnya minum madu itu setiap waktu sholat. Caranya gimana? Nih, air putih kan, lalu Anda kasih 1 sendok teh aja madu. Oke? Nah, masuk ini lalu Anda guncang-guncang. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bacalah ayat-ayat Quran situ. Bagus loh. Kan ngerukyah airnya.